Cuentos y leyendas de Oaxaca. Basado en los cuentos y leyendas de J.S. Pascual. La leyenda de los chapulines. El primer ñi sabie. Tica, tica, de salto en salto llevas vida. Tica, tica, de salto en salto llevas muerte. Brinco de vida, brinco de muerte. El soplo de vida y el soplo de muerte hay en tu carne. Limón, ajo y chile hacen tu aliento el mío. Tica, tica, sonido de vida, murmullo de muerte. Con nanacate vida, con raíz amarga muerte. Hace mucho, pero mucho tiempo, en la época de los primeros hombres, antes de que nuestro tiempo fuera nuestro tiempo, en épocas donde la gente hablaba con los dioses y los animales, en esos tiempos donde la gente tenía piel morena como papel de códice y los ojos de hueso de mamey, los días caminaban al revés. Cuenta la leyenda que el sol salía donde ahora se esconde. La gente de antes vivían libres y en paz, hasta que el mal que vive dentro de todos nosotros comenzó a convertirlos en gente mala, egoísta, gente que no le importaba el vecino de tierra o el hermano de sangre. Ya no eran gentes buenas para seguir en esta tierra de señores grandes. No se respetaban entre sí, maltrataban a los buenos animales y sus armas no defendían la paz ni la justicia. Los dioses, después de mucho palabrear, decidieron mandar un ñi sabie, una calamidad, y que la desgracia hiciera que lo bueno que había en sus corazones renaciera. Pues los dioses sabían que el hombre solamente florece a la orilla del precipicio. Cuentan los viejos que la buena diosa de la vida se puso su vestido de la muerte y la madre de todo tomó una pelota del fuego sagrado y le dio un soplo de vida. Y esa pelota, al rebotar en el suelo, se volvió dos, y cada vez que esas pelotas rebotaban, se volvían más pequeñas y se multiplicaban. Y pronto fueron muchas, y tomaron forma de ticas, y esos ticas en cada salto se multiplicaban. Llegó el tiempo en que esos ticas eran como una gran nube negra, una nube que se comió el sol por muchos días. Aquella plaga danzarina, de salto en salto se comía todo lo verde, menos las espinas, las ciruelas y los guamuches. Aquellos ticas se comieron todo el alimento para la gente, y la gente de antes sufrieron el remedio que habían mandado los dioses, pues cuando los ticas no tuvieron nada que comer, mordían a los animales y a los niños. Y una vez que dejaron sin alimento, sin animales y sin niños a todo lo que vivía en el valle y en los cerros, la diosa de la vida, la diosa de la muerte, abrió una cabeza de Sitz, una gran cueva, y los ticas entraron en esa cueva y regresaron al inframundo. Aquella diosa sopló los cielos, y el cielo se puso oscuro otra vez,
y apareció una lluvia que no parecía tener fin. Las pozas se desbordaban, los ríos se salían, y el agua llenó todo el valle. La tormenta oscureció el cielo, y por mucho tiempo la gente no sabía si era de día o de noche. El manto piadoso de la muerte tapó el sol de esta buena tierra, y llenó de agua hasta donde las marcas de los cerros se miran. La gente subía a los árboles pelones de los cerros, arrepintiéndose y rogando misericordia. Y la diosa de la vida y de la muerte subió a la cabeza Sith, y con ella regresaron los ticas, pero esta vez no venían a devorar, esta vez no saltaban tan fuerte y se dejaban atrapar, y así fue como los ticas alimentaron a los antiguos. Pero los hombres, en vez de compartir, peleaban por el alimento, no por el que comían, sino por el que guardaban. El mal aún no estaba fuera de su corazón, se había apoderado de toda su humanidad. Los dioses estaban tristes, pues las gentes no tenían salvación. La diosa madre se conmovió y les regaló a cada uno un alma nueva, y los transformó en animales, y fueron llamados machines. Los dioses hicieron otra vez al hombre, pero esta vez el corazón lo llenaron con esencia de animales, esencia que los protegería de la corrupción, y los haría amar la tierra y la naturaleza. Y así es como la gente de antes tuvieron el nutal en su esencia, y así nació la época de los antiguos. Ya con el corazón puro, esta tierra fue dada otra vez al hombre, y las plantas, los animales y los hombres abundaron otra vez. Aquella cabeza de Sith fue cerrada, y ese cerro fue llamado el Cerro de los Ticas, el Cerro de los Zules que rebotan, el Cerro de la Puerta al Inframundo. Por eso las aguas de ese cerro son sagradas, y es donde mejor crecen las azucenas y la flor olorosa de muerto. La presente leyenda es de Santa Cruz Jocotlán. Los mixtecos zapotecos consideraban a los chapulines animales sagrados. En la cadena de cerros de Monte Albán en el sureste se ubica el Cerro del Chapulín. Los fieros guerreros mixtecos antes de ir a batalla comían chapulines, porque sabían que en ellos vive el aliento de la diosa de la muerte, y al comer su carne podían transmitir esta virtud a sus adversarios.